Truco para las víctimas en The Texas Chainsaw Massacre. Bueno chicos, primero lo que ocupamos es tener un buen nivel de personaje. Yo recomiendo nivel 10. Esta vez vamos a iniciar con Connie. Connie es un personaje que ya saben que su habilidad especial es poder abrir un cerrojo de 3 simples movimientos. Lo que recomiendo de la distribución de atributos es 49 puntos en destreza y 45 en sigilo. Este nos dará un personaje bastante rápido al momento de poder desatarnos de las ataduras, conseguir fragmentos de hueso e incluso conseguir 2 ganzúas en poco tiempo. Es la mejor opción para tener una Connie bien construida en este juego.